noches, hermanos, hermanas. Disculpen. Sí. Dios nos permite también esta noche para poder escuchar la palabra y tener los corazones abiertos para que su palabra pueda trabajar en nosotros. Es muy necesario el poder abrir, ¿no?, el corazón. Vamos a comenzar alabando esta mañana, esta noche. Vamos a cantar el himno del himnario Canción de mi Espíritu, el himno 97. Himno 97, Por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victoriosos líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanzas vamos marchando, los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey, Él es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él. Junto a Cristo venceremos a Satanás y sus huestes. Después de lucha terrible, descanso eterno vendrá. Todos los que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Por gracia es la victoria, y es la gracia que hemos llegado a obtener solamente por Jesucristo, no por nuestras fuerzas, sino por su misericordia, la cual tuvo con nosotros. Vamos a seguir alabando esta noche, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús. que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Las riquezas que Dios nos da son incalculables. Desde la mañana al despertar, el aire mismo que respiramos es algo que no podríamos pagar. Por eso es que nos da de manera gratuita. Así como la salvación es un alto precio el cual Jesucristo dio por nosotros, dando su vida misma para que podamos recibir la salvación, para que todos podamos llegar al Padre solamente creyendo en Él, de que Jesucristo murió por nuestros pecados. También así saludamos a los hermanos que van sintonizando en Jerusalén Radio, la emisora que está a las 24 horas del día transmitiendo la palabra del Evangelio, y podemos escuchar la palabra mediante los diferentes pastores que están alrededor del mundo. Y también con los programas que se tiene, es muy entretenido realmente lo que la palabra tiene para nosotros, edificante y para nuestros corazones. Vamos a cantar una última alabanza. Vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Hasta aquí, gracias. Buenas noches, hermanas, hermanos. Es un nuevo día más, ¿no? Una nueva noche más, ¿no? Esta noche vamos a poder recibir la palabra, ¿no? Por la gracia de Dios. Vamos a empezar orando, hermanos. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, esta noche queremos acercarnos a usted, siempre agradecidos por todo lo bueno que hace en nuestras vidas, por darnos su palabra, Padre, todos los días. mediante la obra piadosa, utilizando a los siervos, padre, evangelistas, pastores, Padre, usted también pueda bendecirles a ellos en cada familia que tienen, Padre, que no les falte el alimento, sustento diario y más que todo la palabra, para que nosotros, recibiendo su palabra, podamos también vivir con un espíritu lleno de vigor de su palabra, Padre. Esta noche así queremos también agradecer por cada uno de los evangelistas que están pastoreando en todo Bolivia, Padre, usted también pueda cuidar de ellos. Agradecidos más que todo por este tiempo que nos permite, Padre, de reunirnos en la oración. Y permita también a los hermanos, Padre, llegar, pueda también apresurar los pasos, Padre, para recibir la palabra del siervo que esta noche tal vez nos dará una reflexión o simplemente una bendición, Padre. ¿Cuál será su voluntad? Nosotros con ese corazón abierto queremos recibir, Padre. Usted también permita a los hermanos abrir el corazón para recibir la palabra, Padre. También queremos orar por el inmueble que vamos a pronto ya tenerlo, Padre. Son pequeños detalles que estaban faltando y por su gracia estamos obteniendo, Padre. Gracias también por todas las actividades de la iglesia. Este fin de semana estaremos participando en el retiro de casados. Usted también pueda permitir a los hermanos casados a participar, abriendo su corazón, recibiendo la palabra del siervo pastor Andrés Lim. También pueda usted permitir, Padre, y también retornar con lleno de su palabra, Padre. Necesitamos los casados también recibir su gracia en este tiempo que estamos, Padre. Esta noche también queremos, Padre Santo, agradecer por esta actividad de la oración, Padre, y por los hermanos que también están delicados, también podemos pedir, Padre, que pueda usted sanar su enfermedad, necesidades que hay, Padre, de los hermanos, a veces están enfermos, pueda restaurar su salud también, Padre, esta noche. Así queremos clamarle a usted su misericordia, Padre. Todo eso lo dejamos esta noche orando en el nombre de su Hijo amado, nuestro Salvador Jesucristo. Amén. Bueno, hermanas, hermanos, esta noche vamos a iniciar entonces nuestra actividad. Siempre recibiendo la palabra, ¿no? La guía de nuestro pastor Andrés Lim, los evangelistas, los guías de zona, ¿no? Mañana muchos estarán haciendo su reunión de zona, los que vamos a participar especialmente en el retiro de casados, ¿verdad? Y el viernes también estarán participando los hermanos que estarán quedando, ¿no? Y como decía pastor, ¿no? Pueden también hacerlo el día sábado, ¿no? Porque está en la voluntad de Dios y más que todo, ¿no? De nuestro siervo. Bueno, vamos a invitar a la hermana Felisa Arguata, que nos va a dar su testimonio de salvación. Adelante, hermana. Buenas noches, hermanos. Noches, pastores. Noche voy a testificar mi salvación. Se me hace muy difícil subir aquí arriba. Más valientes que yo, ¿no? Pero ahora me toca a mí. Yo he recibido la salvación hace un año y un mes ante la hermana Francisca. Ella me ha compartido la palabra, ¿no? Y yo recuerdo, ¿no?, que yo más antes pensaba que yo tenía tanto pecado, me estaba condenando, porque yo en esos momentos me encontraba con mucha dificultad en mi familia y no sabía dónde acudir, ¿no? Pero en ese momento Dios me había hablado, ¿no?, con los versículos de San Juan 29, digamos, que decía, ¿no? "He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Yo decía, ¿no? Bueno, Señor, había quitado mi pecado, ¿no? Yo me estaba condenando y decía, ¿no? Que para mí era tan difícil en ese momento, ¿no? Pero esta palabra me había levantado a mí el ánimo de vivir. También había sufrido más antes un accidente, ¿no? Caído de arriba, he partido mi pierna, ¿no? Pero Dios tenía algo preparado para mí. Yo no me daba de cuenta, ¿no? Yo decía, ¿por qué? ¿Por qué me pasaba tanto esas cosas, dificultades había pasado, ¿no? Pero con todo esto, ¿no? La hermana Pancha me hablaba, me decía a mí que hay un Dios, ¿no? Que se había llevado nuestro pecado, Él había muerto por nosotros, por esa sangre tan preciosa, ¿no? Que nos había limpiado. Después había otro versículo que me ha hablado la hermana, era de Romanos 8:1. Decía: "Ahora pues ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús, los que no andan conforme a la carne, sino conforme al Espíritu", ¿no? Y otro que había era de, que me había dicho es de Hebreos 10:17, "Y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones", dice, ¿no? Yo vivo agradecida a Dios porque Él me ha dado una oportunidad de vida, ¿no? Con el accidente que he sufrido, con mi familia que estaba en tantos problemas, ¿no? Desde ese momento yo vivo, ¿no? Alegre, con Dios, en el camino que nunca te abandona, ¿no? Él está en cada momento. Dice, ¿no? Su promesa tan grande, dice, ¿no? Todas sus promesas que Él ha hecho en mi familia, ha cumplido. Yo creo en su palabra, ¿no? Y también está trabajando en mi vida lo que ha hecho Dios en mi vida, ¿no? Hijos. Para mí tal vez ha sido poco lo que yo he escuchado, ¿no? Pero he recibido lo más grande para mí, perdón de pecado, salvación. Y eso es lo que más me levanta, ¿no? Cada día. Yo vivo agradecida a Él, me levanto agradecida a Él. Tengo tantos hermanos. En ese momento yo me encontraba solo con un hermano carnal que tenía a mi lado, ¿no? Pero llegando aquí, tenía muchos hermanos y vivo agradecida por cada uno de ellos, ¿no? Me han recibido. Y ahora me encuentro feliz. Mis hijos también están, está trabajando el Señor en cada uno de ellos, ¿no? Promesa veo más que todo, ¿no? Cada uno, uno me dice: "Mamá, estoy yendo". Qué bueno, le digo. Recibir la palabra, hijo, le digo. Es el mejor camino que vas a encontrar. Mi otra hija también asiste a otra iglesia de Asambleas de Dios, pero como yo le he entregado con la vista del Señor, sé que mis hijos un día todos van a servir aquí, en esta iglesia, ¿no? De Misión Buenas Nuevas, donde no hay pecado, vivimos solo por la gracia, dice, ¿no? Y esa gracia tan hermosa, ese regalo que nos ha dado Dios, ¿no? Como les decía, ¿no? Yo me condenaba, decía, yo no he visto morir a mi madre por esos pleitos, solo lo he encontrado a mi madre en un cajón, ¿no? Yo con eso vivía. Ahora sí, ¿qué voy a hacer? Mamá se ha muerto por mi culpa, decía. Dios se lo había llevado todos mis pecados, dice, presente, pasado y futuro, dice. Por eso vivo agradecida. Eso es todo, hermanos, que puedo testificar de mi vida. Bueno, o sea, realmente no, cada uno sabemos cómo hemos logrado alcanzar la salvación, pero la gracia, ¿no?, de nuestro Señor Jesucristo. Y esta noche vamos a continuar con la etapa de testimonios, hermanos. Vamos a invitar a la hermana Marina Arce para que pueda también dar sobre la vida de creencia que tiene ella. Buenas noches, hermanos, hermanas. Si Dios me permite esa gracia, ¿no?, de glorificar a Él. Es el testimonio de su obra perfecta hecha en la cruz, una vez y para siempre, para mi alma. Estoy muy agradecida y ahora también quisiera un poquito, recordaba la vida de fe a cuando recibí la salvación, cómo Dios me permitió volviendo de Lima. El pastor en ese entonces me decía, ¿no? Ahora tu vida está dentro del Evangelio. Y él hacía así su mano, así como un envase, ¿no? Ahí está tu familia, tu trabajo, todo está ahí, me dijo. Ah, de verdad, esa palabra puede trabajar en mi corazón siempre. Y yo pude ver en el transcurso del tiempo que todo había estado ahí. Todas las cosas estaban dentro del Evangelio y agradezco a Dios mucho por ello. Y también recuerdo al volver, yo ya no, todavía como 5 meses me iba a la iglesia donde yo estaba. No podía dejar porque estaba muy acostumbrada a los hermanos, al pastor, pero ya en mi corazón muchas veces surgía cuando de pronto en los cultos de martes, de jueves, el pastor compartía y yo quería levantar mi mano para decir, "No es así", así me pasaba. Hasta que un día Dios me permite invitarle a la casa y con el pastor que es de la misión, pastor Leonardo era para entonces, a él invité una tarde y también al pastor de la iglesia donde yo estaba. Y ahí fue que Dios me permitió que comparta él a este pastor, ¿no?, el Evangelio. Solo al final él no dijo nada. Él estudió en el seminario bíblico, ¿no? Y yo decía, algo va a decir tal vez, pero nada refutó hasta el final, y al final él solo dijo, "Un día voy a estar por ahí", nada más. Entonces, solo Dios así podía, ¿no?, darle también la oportunidad de escuchar el Evangelio exactamente, ¿no?, la obra de Jesucristo. Después, pasando como 5 meses, Dios me permitió llegar allá en Villa Fátima, era a un culto de miércoles, no había miércoles culto allá donde estábamos, entonces me fui ahí, y ahí Dios me permitió llegar, ¿no?, por primera vez. Y yo podía agradecer a Dios y escuchaba una palabra, esta palabra de San Juan, quiero compartir un poquito. San Juan capítulo 11. 11, la resurrección de Lázaro, ¿no? Esta parte compartía, pastor. Dice: Jesús, profundamente conmovido otra vez, vino al sepulcro. Era una cueva y tenía una piedra puesta encima. Y dijo Jesús: "Quitad la piedra". Marta, la hermana del que había muerto, dijo: "Señor, hiede ya, porque es de cuatro días". Jesús le dijo: "¿No te he dicho que si crees, verás la gloria de Dios?". Entonces quitaron la piedra de donde estaba, donde había sido puesto el muerto, y Jesús, alzando los ojos a lo alto, dijo: "Padre, gracias te doy por haberme oído. Yo sabía que siempre me oyes, pero lo dijo por causa de la multitud que estaba alrededor, para que crean que tú me has enviado". Y habiendo dicho esto, clamó a gran voz: "Lázaro, ven fuera". Y el que había muerto salió, atado las manos y los pies con vendas, las manos y los pies, y el rostro envuelto en sudario. Jesús les dijo: "Desatadlo y dejadle ir". Esta parte, esta palabra escuché por primera vez el miércoles, ¿no? Yo recordaba y pastor explicaba. Cómo yo también en mi vida espiritual había estado muerta en mis delitos y pecados, ¿no? Yo queriendo por mi propio esfuerzo ser libre. Pero cómo Jesús, por esa palabra que sacó a vida a Lázaro, nosotros estábamos muertos en nuestros pecados, pero él tenía que decir específicamente su nombre, decía, ¿no? Porque si no, todos los muertos iban a salir. Y salió Lázaro a vida. Esa vida a mí me había sucedido. Entonces, pero ¿cómo salió? Decía, salió todo envuelto en vendas. ¿Y qué son esas vendas? Nuestras formas de haber vivido, todos nuestros pensamientos, nuestros deseos que habíamos vivido antes, ¿no? Entonces, estaba así, pero ¿qué le decía a los discípulos? Desatadle y dejadle ir. Y los discípulos le desataron. Decían, los discípulos son los siervos, son los hermanos crecidos ya, que fueron desatados, ¿no? Tiempo antes. Yo decía, gracias, Dios, porque de verdad empecé a experimentar a medida que Dios me permitía ya llegar los domingos, ya llegar los días de célula, viernes, me iban desatando con la palabra, ¿no? Mis pensamientos, desechad el pensamiento, empecé a escuchar allá la gracia, lo que nunca yo antes había escuchado, eso no se escucha comúnmente en las otras iglesias, ¿no? La gracia de poder despertarnos para tener comunión con Dios, o la gracia para estar en el coro. Yo decía, "Ah, todo es gracia, qué bonito". Empecé a aprender a través de la iglesia, ¿no? Como los siervos. Cada cosa, cada reunión era algo, aprender algo nuevo, y era como me desataba, ¿no? De pronto de mis deseos o algún pensamiento o algo que de pronto surgía automáticamente, como antes, ¿no? Yo quería ir a ayudar, a hacer siempre muchas cosas, pero yo recuerdo las primeras veces cuando llegué domingos, no sé, fue ese tiempo, llegaba a la iglesia y me atendían las hermanas, la comida me traían al asiento, me lo llevaban mi plato, yo veía la cocina al fondo, ¿qué habrá? Ay, en la cocina, quisiera ir a ayudar así, de pronto yo quería, en mí surgía, ¿no? Pero escuchaba una voz de un hermano, me decía, de un hijo de Dios, ¿no? Entonces me decía, "Tú no hagas nada, solo escucha nada más". Entonces, yo ahí podía ver, ah, sí, está bien, me quedaba. Cuando algo surgía en mi corazón, una palabra escuchaba y me hacía quedar, solo escuchar. Y podía ver, ¿no? Como una bebé, como una bebé recién nacida, Dios empezaba a hacerme absorber muchas cosas. Y podía agradecer a Dios mucho, ¿no? Esta palabra realmente es verdad. Nosotros cuando venimos a la vida nueva, al nuevo estar, nacer de nuevo, había sido como un bebé, ¿no? Yo podía experimentar así. Era como un bebé que sí o sí necesitaba de la leche. Como dice apóstol Pedro, la leche espiritual no adulterada, dice, como recién nacidos. Esa palabra también trabajaba en mi corazón. Entonces Dios me permitía empezar a ir a los retiros, a los campamentos, y así sin darme cuenta, de pronto estaba con la iglesia y había dejado la iglesia y allá de ir sin que nadie me obligara. Ya empezaba a ir y de pronto ya no iba a ir allá. Así Dios empezó a trabajar, ¿no? Puedo agradecer a Dios, me permitió conocer a través de la iglesia el corazón de Dios exactamente, ¿no? Cómo Él había hecho una obra tan perfecta para nosotros, sin que nosotros merezcamos y sin nuestro esfuerzo alguno, ni una pizca de nosotros, haber hallado esta gracia. Por eso estoy muy agradecida. Hasta ahora Dios me permite esa gracia de estar dentro de la iglesia, dentro así, ¿no? Como me dijo el siervo, ahí está tu vida ahora. Y puedo ver su gracia, su misericordia de Él y su amor. Eso quería compartir. Gracias. Bueno, realmente no es una gracia estar en la iglesia, ¿no? Yo también en este tiempo estoy aquí, ¿no? Frente a ustedes, dando, guiando, ¿no? Yo nunca había imaginado en mi vida, ¿no? Estar dirigiendo, ¿no? El culto. Pues, hay mucho agradecimiento, ¿no? Vamos a pasar a ver un video promocional de estudio del libro de Génesis que se emita, ¿no? Cada tiempo por Cristo TV, ¿no? También se les invita, hermanos, para que ustedes también puedan ver. justamente los días martes, jueves y viernes. Desde Corea del Sur, el pastor Ok Soo Park nos comparte una enseñanza basada en el libro de Génesis. Creer a Dios es creer las palabras de Él. Eso se llama creer en Dios. Todos los sábados a las 18 horas. Y su reprise, los martes a las 19 horas. Cuando hacemos todas las cosas sin fe, Satanás siempre nos guía por un camino torcido. Él ataca a todos aquellos que no tienen fe en el corazón. Por Cristo TV. Bueno, así, de esa forma estábamos la iglesia, ¿no? Transmitiendo la palabra, el corazón del siervo pastor Ok Soo Park, ¿no? En todo el mundo, no solamente en Bolivia, ¿no? Nosotros tenemos esa gracia de recibir, ¿no? Aquí en Bolivia, su palabra, el evangelio de salvación. Entonces, realmente, uno cuando viene a la iglesia encuentra esa paz, ¿no? Ese corazón del siervo, ¿no? Vamos a invitar al grupo Coro Nueva Alegría para que nos puedan compartir dos alabanzas, ¿no? Toda mi alegría y He decidido seguir en Cristo. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, buen Gracias. Un nuevo aplauso más para el grupo que realmente, ¿no? Dice que he decidido, ¿no?, seguir a Cristo. Muchos decidimos, ¿no?, seguir a Cristo esta noche. Y también por la gracia, ¿no? Vamos a invitar al pastor Andrés para que nos pueda dar la palabra esta noche. Kamisakisiptas, hermanonaka, hermananaka. Aski arumakipan jumanakataki. Nayasti may jakitpi. Kunjamtixa Tatituxa, kunjamsa aka naya tuqi jupax arsuskaraki. Nax walpi, nax arrepentisirakta. Kunasa nax munkayät yatiqañxa. Jichhasti Tatitu aka evangelio tuqirakiwa nayar yaqha chuymampi irpaskarakita, kawkhatix may difícilnirakitanpi. Mä ukham sotanjama allkumaraki ukhamaxaya, misanti. Janipi, manqha sotanjama allkum walja cuartonakanirakiwa. Mä jach'a cuarto utjaraki. Ukankani radio. Wali sumarakipi uka lugarax. Ukankarakiniw radiox. Akan utjarakip radio, uka grabación kun utjaraki. Wali jach'arakipi mayax. Taqi kun jiwasax luraraksnax, kunayman, kunjamanaksa grabaraksna ukhamarak. Mä patiorakixaya, pationancha. Ukaru tichxatarakiñanipi. Garajinirak, pä auto mantarak, jach'pacharakiw. Altpachjarakixaya. Ukanpi lurapxañan, wali jach'api ukarux tichxatañ munapxarak. Garaje utjkixa, ukha escenarioni. Jumanaka ukham amuyapxtati. Amuyapxtati, jall ukhamarakipi. Na ukham amuyt'arakiyät. Nan ukham esposaxarakipi ukham lup'iraki. Uka garajesti, juk'amp altupan sas. Na pisut juk'pach jach'pacharakipi, ukhaw escenarion saraki. Kunjamsa jupaw uka amuyaspa. Uka patior tichxatasti uka jach'a salon jall ukham lurarakiñanix. Uka manqhan yaqha patiorakipi utjix. Ukaru futsal canchjam luraraksna ancha. Janich gustapkaraktam ukanaka jumanakaru. Uksarupï uka futsal uk luraraksnax sapuru. Jan mallallkumpipï imallarakiñanix amstakam. Ukan culto utjarakpana. Colegiojam jallkum. Uka ch'iwicht'añapatak jallkum. Janti culturkan uksar uka lupi mantanirakina. Jallu purispasti sapxarakiw. Mä plástico transparente jallkumpi imxatañjam ukham jallurarakiñanix. Ukarku futsal anataskaraksnapï pelota. Uka chupin sintirinaka sarapxarakta uñjiri. Kunsa uñjatanti. Ping-pong jumanaka gustaptamti. Uka utjarakipï. Uka ping-pong uka. Waynanaka, casadonakacha. Wali walja maranaka jilap jakapxañapatakiraki. Ilsarutarakiwa, uka futsal, uka ping-pong, uka techos wali jach'araki. Ukhampi lurarakiñäni. Ukatwa edificioxa nayraqat uka, ukanakax academiatakirakini cursonak ukhama. Ukar lurawañ munapxaraktwa. Ukuna licencianichi ukpax. Walja silla mesanakarakiw utjksipi. Nawpan sueñopanak jupa phuqhañ munapxarak. Uka uchasti walpi munaraki pax taykaxarakipi. Jupa walpi kuns munaxa, uka jupa kuntix munki uk jiwasa churarakstani. Jiwasanaka lurarakiñan, jall ukham parlxaysipkarakta. Ukapi jiwasanakax maysar mantaskasasti, uka sanukusasti kunjamansi. Uka pacha uraqirakinipi. Mä 1500 uka jilaraki, uka metro cuadrado jall uka ch'askaraki, wali jach'axayanicha, ukhapi uraqix, wali jach'acha. Santa Cruzankas uka iglesiansti, ukarupi, uka 1000 mantañapatakirakiwa uk lurapxarakta. Qawqharsa. Kunatix 700 jall ukharukipï nanakax diseñjam lurapxarakta. Kunatix uka casarasina wali sumani sasa. Ukharuwa mä jisk'a salonjam luraskañän sasa. Uka payristi, uka walja jach'ani sasa. Qawqhasa, uka metro cuadradoxa. Paypachata. Paypachxa allchañäni. Nayraqatasti mä uraqik alañäni. Ukat uka pasxan ukhasti, phuqhasasti, uka documentonakas suma q'umachataxan ukhasti alañäniwa uka ladopaki uka. Qawqhanis taqpach junturux uka uraqix. 1500 metro cuadrado jall ukharakinipi uka uraqix, wali jach'axaya. Janit kusisitapkta jumanakasti, janit jumanakax sumaniw sas ukham lup'ipkarakta. Nan esposaxa aparakinipi, uma lapizara. Kuns lurapta. Kuns ukar tiwjiña. Aka ukhama sumaspa. Akharuspa mawañu, akharuraki jach'a seminario kawkharsikini. Ukhamapï nanakax wal tiwjapxirita. Qawqhanis. Qawqhas mantix sas. Walikispa, a ver, jiwar mayt'asiñancha jipt'añan sas jall ukham. Wañus necesitarakiw sas. Khits tiwji ukanaka. Nan warmixampikipï lurapxarakta. Ukhamaraki hermanonakar jawsas kunjamaskis sas. Ukham tiwjiskasti, mä phaxs pasaskasas. Kunti tiwji. Kawkhans uñstxi. Kawkharsa. Ukpï nanakax yatiqapxarakta. Kunjams tiwjiñapaxa. Iyaw sañ tuqi. Uka depósitjamaki tiwji. Kunjams mistuxa. Depósito misturakixa. Ukham provisional jall ukham kunjams mistuxa. Misturakixa. Kunjamti jumax munta lurañäll ukhama. Uka lugaransti. Jiwasanakax, kunjam siwjapxasma jumanaka. Wali sumaxaya. Wali sumapï. Cha, alañampiskaraktan jiwasanakasti, wali kusisiñarakiw uka uraqix, kus lurañän, kunjam siwjañän, kus lurañän, kunanak utacht'añän ukanakatak. Walja urasa ukanak parlaraksnax. Hechos qillqat thaqtapxama. 8, t'aqa 1, 8 t'aqa 90 nayraqataruwa ullarapxarakiñäni. Taqit katupxta, Hechos qillqata. Utjarakïnwa mä jaqisata, markansti janirakiwa manqhansa ukhamarakiw, ukatam jupanakax ist'apxarakïnwa, taqiniwa. Khititix jisk'at jach'akamawa, jupanakasti juparuwa jawsayapxäna. Layqt'asiñataki jupanakaxa sallqatäpxarakïnwa wali markanaka. Ukampisa kunapachatix Felipix Diosan jach'a kankañapat parlkäna, ukhamaraki Jesucriston sutipatsa qhanañchäna, ukapachaxa jupanakaxa uka arunakar ist'asinxa iyawsapxänwa. Ukatsti chachanakapampachawa, warminakapampachawa bautisipxarakïn. Kipka Simonarakiwa iyawsapxäna. Bautisasina Felipin chikarakiwa jupana sarnaqapxäna. Musparkaña milagrosnaka uñjapxarakïna. Jerusalén tuqinsti Samaria markan Diosa ukhamaraki katuqapxänwa, yatisinxa Pedrompir Juanampiruwa khithapxäna. Jupanakasti Samaria markan purisinxa Diosar iyawsir jaqinakax qullan ajay katuqapxarakïna. Uka oración lurapxäna qullan ajayusti janiraw jupanakar jutkänti. Ukatsti jupanakarux Tatit Jesusan sutiparuwa bautisapxäna, Pedrompi Juanampisti, jupanakaxa, ukhaxa Simonampi uñjänwa, apostolanakampi amparampirakiwa mayninakar luqatapxäna, qullan ajay katuqayapxäna. Nayar uka ch'am churita, kunapachatix nayaxa khitxarusa amparam luqkhata ukhata jumaxa, jupaxa qullan ajayu katuqarakïna sasa. Pedrosti juparux sänwa, qullqima jumampi chik tukuspana. Qullqimasa, ukat chuymamasti janiwa chiqäkiti Dios nayraqatan. Uka ñanqha amtäwimatxa apanukum, ukatsti Diosaru mayisirakim, inacha jupax perdonätam uka chuymaman jan wali lup'itapatxa. Nayaxa yatsmawa jumaxa chuymamaxa sinti jucha lurañan phuqt'atawa. Ukhamaraki ñanqha lurañanakamatsti ñanqhanakatsa Simonasti ukxarux sänwa. Jumanakaxa Tatituruya mayipxarakima, kuntix sapkstaxa, ukanakaxa jan nayaxa jutañkama sasa. Jichhür culturakipï domingoxa. Kuntix domingoxa taqpachanitakrakiw khitis machaqanakas purisinkaraki, ukanakarukipi katuqaraktan. Miércolesasti mä jiwasix hermankamakiw akankaraktan, ukatpï inas. Nipi akan mä igualakjamakispa sall ukhampi jiwasanakaxa arsukipxaraktanxa. Jupanakasti jilakamarak sasa. Jupanakax nayra hermanonakächixay sasa. Jupanakax intintipxakirakispawa kunatixa qhispiyasiñäki ukanaka. Tatitun iyawsañapa sarnaqapxi uka. Jupanakasti juntukiraki qhispiyat wawanakaxa juntu trabajapxarakiñäni. Ukatpï aka arusti iyawsañ sarnaqäwirakiwa. Jumanakaw uk ist'apxirïtati, ¿janicha? Inasa jiskt'asipxarakchisma. Jumax jiskt'asirakismapï kunjamas Tatitun sarnaqäwipa, thakipan sarnaqäwipax sasa. Kunatix lurañäki ukaxa. Iglesiar purisinkasasti, Tatitun arup ist'askasasti, uk ist'asax Tatitun irpäwipa. Kunatix jiwasanakar siskistu, kunjam sarañäkiti uka. Janipï inak ukham jutañäkiti. Yaqhipanakasti kunjamatix cargonïpxaraki, Tatituru sirvipxaraki. Aka coro Nueva Alegría ukas ukaskallkham, ukariasti, jupanakasti. Jupanaka uka presenciante kanipi. Nayraqat jutapxañapa. Jupanaka por uka nayraqat jupanaka jutapxaña, ensayapxañapa, jupax practicapxañaparaki. Chuyumpi jupanakax uchaskaraki. Ukat jupanakax presenciapkarakalla ukhama. Jiwasan Tatitun sarnaqäwisapan kunjamasa. Kunjamtix jiwasax Tatitun jakäwip sarnaqsnax. Jiwasanakax yatiqañasarakiwa. Khitisa uk katuqaspa nayraqat colegion. Khitis wali ch'iki escuelan. Khitis yatichäw utanx. Khitis wali ch'ikix yatipxtati. Ukham cuadernorukit jupax qillqi. Inakit ist'i. Profesora kunti yatichki uka ch'uki. Waljanipxipï alumnonakax. Khit waljaniw yatiqirinakancha. Khitisa juk'ampi nayraqat sarnaq. Khitis sum katuqi. Amuyapxamcha. Pastora Maur sapxarakitan. Tatitu siervopa yatichapxarakitan. Kunjamas jiwasan iyaw sarnaqäwisiñasax. Janiwa khitisa fácil lurkaspati. Iglesiar ist'añ, Tatitun arup ist'añakichixay. Tatitu yaticharaki. Ukham nanakax pensapxarakta. Pastorax kamsarakinsa. Aka Tatitun thakipan sarnaqapax kunjamasa. Yatiqañapa. Ukhamax hermanonaka yatiqapxañapa. Khitis yatiqaspaxa. Khitis yatiqaspa. Khititip kuntix pinski uka. Khititip pinski uka. Lup'ki uka sixay. Janina, janina puyrkiristas. Wali ch'amawsas. Kunjams jupax amuyax. Wali ch'amawsixaya. Ana wali anchitsas. Kunats narakar uchitu. Kunats nar uchitu. Kunats narakar cargor uchitsas. Kunats Tatitux kuns munsas. Kunjams pinsix. Aka yatiqarakispapi. Ukat seminaristanakasti. Mä 50 seminarista ukxapxarakiyätpi waljani. Mä jach'a salón kun jakapxarakiyäta. Ist'askasasa. Pastoran arup ist'aska. Tatitun arup ist'asasti. Kawkhars qillqaptxa. Uka corto wallkuru qillqapxarakta. Uk mantañatakis liyt'awaña. Kuns ullariña. Pastora kunsixa uka. Jan jumax pinskatax. Juma animaljam jakatsas. Walkwa lup'iwi wali importante sas. Nanakax Tatitun arup armapxaraktpi, ukatpi uka punkuru qillqapxarakta. Nayraqat qillqantapxta. Wali jach'a qillqapta. Jan jumatix, jan sumpinskata ukham animaljam jakatsas. Jan lup'itax sumxa, animaljam jakata. Ukat pinsañan, pinsañan sas. Pensar, ukhamas pinsax, pinsax sas. Kunra pinsas, jall ukham. Pinsas, kunjam akan sisa, animaljamakiw sixaya. Uka yatichäwis fácil akhamakirkipï. Uka uñjasapï jiwasanakax yatiqaraksna. Ukhamarakipï Tatitun sarnaqäwipax yatiqañasawa. Khitis yatiqaspaxa. Khititixa. Jupa lup'ki uka. Jupawa. Jupapï. Jani animaljamak jakaniti. Kunjam sakanixa. Uka animal ukhamaki. Manq'asi. Anmaq'aki. Jiwasan. Kunjamaki walikit sas. Kusistaskaraki, jasaskaraki. Ukham jakapxäncha. Ukham jaksnati. Ukham jakasksna ukasti walispati. Khititix amuykisum, mayjpi, mayjarakipï vida, jakäwipax. Juti, jan walt'äwisa, pax lup'irakiwa. Kunats uka paspacha. Tatitu inas irnaqas. Inas nayar jan walt'a, kunrak lurpachatsti. Kunas Tatitur jan walikpachas. Jupax ukham. Wali orgullosotu. Chuymaxa inas wali orgullonï phuqhata. Ukhampi. Ukham, ukham as. Ukat kuns katuxa. Kuns katu. Ukat José. José walpï t'aqhisiwarakïna. Jupax lup'käwipi. Jikxatarakiw Tatitun munañapa. Jupax wali kusitarakïna, kunustix juk'at juk'at mistxasa. Yaqha jakäwipi aparaki. Yaqhipanakax janipi pinskarakiti. Ukhama amuk, kunjamakis jakixa. Uka animalanakjamaki jakaraki. Ukhamaxaya. Ukatwa pastorax sarakïnpi mä viajaskasasti uka Francia tuqi marka tuqiruxa. Jumanaka Francia marka uñt'apxtati. Uk ist'aptan, jumanaka intintipxata. Francia puriskasasti. Mä manq'at jupax parlarakïna. Pastorasti. Ni, jani Francia sum uñt'kitix. Invitadonakasti, Franciasti, jiskt'arakitayna. Kuna manq'as wali sumax sas. Uka invitadosti, uka mä restaurant kururki aparakina. Uka restaurantesti, uka manq'a utjarakisi. Wali karusipi. Pastorasti. Pasti wal. Kunarakipa churrasco pachas. Istaskasasti kunas purinix. Wach'a phukhuraki purinix. Istaskasasti. Umaki utjarakïna. Kunas, uka sirvirinaka puriniraki. Uka um pi'aqtayarakinïna. Junt'uptaskasasti. Ukax ya, yaqha mä si puriniraki. Mä plato, ukist'araraki. Kunas. Mä k'ayrarakiw sipi. Uka manq'a uka k'ayrpach, jakkirpach ucha. Ukaru, uka umaru apara ucharaksi. Ukat wali suma manq'asti. Ukat wali aka famoso aka markana. Suyt'am, suyt'am sas. Jumax kunti mallk'at uka wal, jumax musq'ararakayt sas. Uñch'ukiskarakïna. Uka k'ayram phayañkam jallkum uñch'ukiskarak. Jakaski. Uka jach'a phukhur uchixa. Kuns luraski. Jupax wali suma junt'umita. Jupa ukan asta, ukan wali sum nadaskaraksipi uka k'ayrax. Uka uma junt'uptaski, junt'uptaskaki. Ukampi, uka kayupsa, wat'atatxarakiw. Amparanaksa. Kunas uka thuksxixa. Juk'at, juk'at. Uka k'ayra amuyasit jani, jani amuyaskit. Juk'atak, juk'atakpi phayarakixa. Phayaskasasti. Jach'ikur uchaspajan ukax thuqtayxchispancha. Wali. Ukampi uka k'ayrax jiwarakixa. ukham jiwataw sas. Wali, wali sumarakiw aychapax sipi. Uka pasawayx kunjamaxis uka k'ayrasisa. Wali suma jiwataxi. Wali kusisita jiwaxaraki sipi. Uka ajanupas wali kusitaraki. Ukat uka cuchillapsas ukham, uka kharinuqaraki sipi. Mallt'atañ. Wali sumaw si. Uka k'ayras jani uka amuyunïkitix sas kunjam ukham jiwpachastas. Ukat pastorax saraki. Uka hermano Salunak Satanasaw phayarak sipi uka wawapanakar kunjam sis. Adulteriam sas. Jiwayam sas. Divorciasim sas. Ukat servicio discoteca saram sas. Kunasa, juk'itat, juk'itat. Juk'itat, juk'itat. Juk'at, juk'at, juk'atat. Kumarak. Kusitaraki. Wali kusisita. Cristianonakas ukhamarakpi, uka Satanasax ukham phaysipi. Manakaw uka amuyapxtati hermanonaka. Uka Satanasax kunjams phayixa. Uka cristiano salunakar. Wali jach'a phukunkapta jumanakax. Wali kumutuki. Jumanakan wali kumutuki jakawimasti. Manq'añatakis. Isisiñatakis. Wali umax Satanás jumanakar phayasipkaraktam. Kunas purinini. Uka atendieron cuchillompi purini, ukat manq'antapxatam. Uka cristiano khipkarakiwa. Iglesiaru utapxarakiwa. Ist'asipkarakiwa Tatitunarupa. Satanás yatirakiwa. Sapa hermanonaka. Tatitu mä chuymakispa iglesiampisti. Mä chuymaki sirvump sartapxaspa. Wali jach'a sartaspa. Ni waljana. Mayni. Mayni suficiente. Tatitumpi mä chuymaki. Kunjams Tatitux irnaqani. Uka ministerionakampi tantachipxarakta, parlapxarakta. Kunqa, kunjampi nanakax, nanakan tukulupipkarakta, kuna, pero kunas pasarakini. Ukiyaxaraksa siruxa. Kunjamarakin jiwasan sarnaqawi, sas nayraqat uka pasqan cuestas. Tatitu jani uchkarakiti, pastor uk suparaki, jan cueste. Ak pä siru utjaspa kunjamaspas. Pastor uk supa. Kunjams irnaqi. Pastor uk supar uk sutuq, mä siru. Qawqhas iglesianïtansa aka mundona. Ukat ukum misiones ist'askasasti. 1800 jall ukha iglesia utjarakixa. Mä sirutak, mä sirutak. Mä ukham pachpa utjas kipka chuymani siervosti kunjamaspas aka mundo. Phuqhaspaxaya, phuqhantaspaxaya. Mayataksi, mayaynikixa, yatiqi. Tatituwa wali sum irnaqarakin. Mä kunjams uka amuytu uka partxa. Satanás yatiwa. Kuns yatix jupaxa. Uka Satanasa kuns yatix. Uka hermano dice, iglesiampinixa. Uka chuympasti. Walja, may uksaru, uka ciudad La Paz maysaru jaqikiptan sas. Uk yat Satanasa. Kamsi Satanasa. Mä jach'a phuk. Wali, wali tibio. Cómodo jall ukaru phayantaskaraki. Uka hermano Jerry. Kunjama kamsis. Wali cómodo jakamsixaya. Pastorax mä ur sarakina. Uka iglesia bautistaniwa. Uka línea bautistarakipi. Estados Unidonsti Iglesia Bautistanirakiw siwa. Walja iglesianak waranqa waranqaniw sipï. Pachpa uka Bautista waljaw sipï. Pachpakiwa Bautista satarakipï. Mayja lineanikin qawqhaw sisa. Qawqhaw sisa. Walja sixaya. Ukat pastora, kunatsa uka walja iglesianaka. Jiskt'askasasti kamsisa. Kunatsa iglesia bautistaxa, kunsti jisk'ita, juk'itanik qalltixa. Qalltarakiwa, Tatitur aru jupanakax qhanañcharaki. Taqi chuymampi. Jupanakax katuqapxitan, qhispiyasin katuqapxarakipi. Akunamsa aka iglesiax nayraqat qalltix maynit paytall juk'atitakxay qalltanicha. Tatitun arupi qhanañcharaktanxa. Uk qhanañchaskasti, katuqapxitanich katuqapxi. Cochabamba, Santa Cruz, Carana, waljanirakiyktanpin aka jiwas iglesia tuqinxa, khitinakatix qhispiyatäkunaka. Uka Estados Unidos kipkaraki. Walja 100, 500, 100nakasti iglesiar juti ukhasti, iglesiasti. Jaljtarakiw sipï. Pä grupurjama jupanakax jaljtawaraki. Maynirsi, mä kunjams jakañ muni. Kunjams mä grupo jakañ muni. Wali, cómodo jupanak jakap munapxarak. Ukhakamak, uka taqiw sax yatixtan. Juk'akïch yatan jaychax, ukataq trabajtan, ukat chax waljanïtan sas. Ichasti nanakax jakañ munapxaraktwa, utan kunatix juk'at juk'ata suma jakañäni. Uka gruposti, yaqha gruposti. Namtix katuqtan jiwasanakaxa. Jesucristo jiwasanak layku jiwawayaraki. Jupawa qhispiyawayasta. Jiwasanakax jakañ muna. Uka evangelio sax apañasarakiw sas. Jesucristo ukham jiwaway jiwasanak layku. Jiwasanakax munaraktanwa Tatitutak jakaña. Pä grupo jay utjixanich amuyaptaxay ukxa. Mä iglesiasti. Maynix iyawsañ tuqi jakañ muni. Iyawsañ tuqi. Kunatix jan janchin lurañjamäki, uk lurakankuwa, jankuwa kun iyawsaw tuqich sarnaqañän, jakañän, lurañän sas. Janipï kunatix jan walki ukham, ukhampi iyawsaw tuqi. Mayninakasti kamsis maynir grupo. Jumanaka ukhamaki, jumanti exageraptaw si. Y por iyawsaw tuq, nanaka munapxarakta sas. Jakaña. Jakawi. Kunasatix, kuns luri, paypach grupo. Jupanakax. Uka nuwasipxaraki, paypachan, uka mä iglesiankapxakispati. Amuyapxsat uka hermanonak ukax paypachan jakapxaspach, junto jakapxaspati. Janiw puyiriskiti. Nuwas, nuwasi utji, ukat separasxaraki. Separasxasasti, mä gruposti, kawkïr grupos mistu. Junto janiw jakañjamäkit sixay, mä grupo mistuwayxa, mayni iskirasirak, kawkïr iskirasixa. Uka waliw seguidoranaka ukat kirasi. Khititix wali suma jakañ munki ukapi edificion sumasta, kunatixa suma yananik ukham, uka katuntarakixa. Maynir grupos, jiwasanaka, janiw problemaskiti, Tatitu yanapstan, janiw, jupanaka jaytaskasasti, uka grupo mistuwayxaraki. Jisk'a gruposti, wastata. Jupanakax qhanañchapxaraki Tatitun arupa. Iyawsaw tuqi Tatitu yanapistan sasa. Ukat jupanakax qhispiyasiñanaka katuqapxaraki, juk'amp juk'amp miembronakax sartxaraki. Walja, wastata. Payaw jaljtxaraki. Kipkapachpaki. Mä gruposti sum jakañ muni, aka anchitakiki. Mayninakasti, kunjamsa, iyawsañ tuqi. Ukhamaraki, uka gruposti, iglesiat miski ukhaxa, jila purapchixay. Taqi kuna chuymapax utjana. Tatitutaki jakañ munan. Jach'a walja amirunaka, ukat iwitisiwayxarakipï. Jupanakax jaljtawayarakiwa. Kuna chuymanïs jupan nayraqatax, kuna chuymanïpxänsa jupanakax. Jupanakax Tatitun arup qhanañchañ. Tatitun arup qhanañchañan iyawsañ tuq sasa. Waljanix ukhasti. Juk'at juk'at. Kunsa munxaraki. Kunjamsa jakañ muni. Wali jupanakax hasta kusit ukham hasta llamp'u jakañ munapxaraki. Juk'at juk'at. Nayraqata. Nakana jakams, janchi tuqakam, kunatix, ukhamtix, janiw tuntukiti, Satanasasti, wali inteligente jiwasats. Kunjamsa jupax irnaqi, saludktan uka tuqi. Kunjamas juk'at juk'ata. Na 10 mara akan saraskta. Mä domingo. Mä domingo pasir. Mä domingokiw. Razontanch razonan jupax. 10 mara mä domingo pasiyaraki. Walikiti ukhax hermanonaka. Walikispax ayanicha. Juk'at juk'at. Qalltatpach. Ani jupax nayraqatatpach, corranjam kipkakirakipï jiwasat lurarakstux uka Satanasax. Kunjamas umaxa. Wali tumi uka tiwi, uka llamp'itukirak jall ukham. Corrana uka phukuruchantaraki. Kunatsa uka umar uchi. Uk manq'añatak jiwayañatak. Kunatsa ukha juk'at juk'at jiwasarux ukham Satanasax lurarakstux. Apsxasasti, iglesiat apsxaraki. Kuns lurix. Tatitut wali jayat jakarakix. Kamsisa. Kuntix jiwasanakax kuns lurtan jall uka. Satanasax ukham phayantasa manq'antaraki. Wali sumaw sixaya. Wali sumaw si. Ukhamaraki. Jichhax ullararaktan, kuns ullartan jichhax khitis mistux. Kunatix discipulonak Jesucristonxa. Jupax parlxarakïnwa. Kunatix Jesucristo jiwxana alaxpachar sarxan ukax. Kawkhankitixa Tatitu Diosax jall ukhan. Uka Jerusalén jumax suyam. Jan yaqha uka Jerusalén ukar tantachasim sas. Ist'askasas, suyaskasasti. Uka Pentecostés. Uka alaxpachat Tatitux apayaniraki kunsa uka apostolnakar churänxa. Espíritu. Qullan Ajayu. Qullan Ajayu katuqkasasti. Walpi irnaqawarakix. Pedrosti uk parlxayaskasasti. Uka taqi kun idiomanak parlarakïn. Ukhamaraki waljan ist'askasasti. Ukhamaraki pachparaki ukana. Uka Jerusalén uksan, uka arkawin naqaña utjarakini, uka Samaria ukhamaraki chama. Uka Samaria puskasasti, jupanakax Tatitun arup qhanañchaskasasti, qhanañchaskasasti, kamachisa. Uka mismaqi uka markan utjäna Simón sutini, jupasti nayraxa wali layqänwa, Samariankir jaqinakarusti k'arintarakïnwa. Mä jach'a yatiñan jaqinaka, jaqïkaspas ukhama. Uka Simón sat jaqisti. Uka armasti. Uka Simón chachasti. Iyawsarakïn, kunsa iyawsa jupax. Jiwaspachpa. Uka Tatitun arup ist'asinsti jupax katuqarakïna. Jiwaspachparakipkaki. Uka Simón ukasti. Nayraqatasti. Kunsa jupax luraskan. Uka layqaskarakïnpi. Uka jaqinakar engañaskasa, uka layqasawistanipi chiqpachäkitixa. Ukhamarakiw wali jach'a luräwinaka. Uka nayraqata wali sumxay mayj cambiawixa, janipï katupkitix. Ukham engañatäpxaraki, jumanaka uñjaparaktati. Uka semana ukax ukpi luraskarakixa. Uñjatañäni, ullarapxarakiñäni, tunkiri. Taqiniw juparu wali suma ist'apxäna. Jisk'at jach'akama sapxarakïnwa, aka jaqix Diosan jach'a ch'amapampiwa, Diosan jach'a ch'amapampiwa sasa. Ullarapxañäni 11. Juparuxa jawsayapxänwa, uka mä sat uñt'atarakïn jupax. Uka Simón ukax, jan ukax kuna estafadorachi. Uka majpi jupax arsuskaraki. Juparux jawsayapxänwa, layqasiñapampiwa jupanakarux sallqatayna walja markanaka. Kunat jupanakax wal uñch'ukipxän uka Simón chacharux. Uka kunatix uka artenakach ukanak lurarakïn. Katuskasa. Uka kunjamtixa, uka liqa tuqit mä kunachimps katki uka engañorakipï. Jupax. Uka jupax luntataskarakïn kunatix chumpanakäki uka. Ukat katuraki uka Simón chacharu kunawsatixa. Ukhit iyawsapkän uka Feliperu ukasti, Tatitun kunatixa markapäki ukat parlaskañäni. Khitinakas ukan bautisipxarakïna, uka Samaria markanxa. Uka Felipest purirakïnwa. Uka kunatix Tatitun markapäki ukatpï yatichaskaraki sutipan, Tatit Jesucriston sutipan jall ukhama. Ukana jaqinakax uñjasinsti, Tatitun ch'amapaniw sasa. Ukham jupanakax katuqaskaraki. Jupanakasti, qullanakay ch'isatasti. 13 ullarapxarakiñäni. Kipka Simonarakiwa iyawsasinxa bautizasxäna. Felipempi chikarakiwa jupaxa sarnaqäna, muspharkañawa milagronaka, uñtäwinak uñtapxätap layku. Uka Simonasti pachpachaw jiskt'äwi. Kunsa iyawsi uka Simonax. Kuns jupax iyawsi. Jupax kuns iyawsixa. Jupanakax uka falux kuns jupax qhanañchäna. Kunatixa Tatitun sutipax jupax arnaqarakïna. Jupanakax iyawsaptati, uk iyawsapxtati. Jumanakax janich uk iyawsapkarakta. Ukpï jiwasanakasti, kuns parlañ muni, uka Simonasti. Tatitun markapats ist'arakchixay, Tatitun Jesusan sutipats ist'arakïna. Janiw jupax ist'karakïn aliqakixa. Uka Simón ukasti jupax kagat, ukat jupax cambiawayxakïnpï. Khitirus jupax arkäna, Feliperu arkarakïna. Apanukusasti, ukuntixa, jiwas pachpa uñtaskasasisti. Akhan, iyawstan kunams jakayatan. Ukhamarakiwa, uka Simón Pedron jakäwipaskamis kun pachpakiraki jiwasanakat kipkakixay hermanonaka. Uka Simón iyawsarakïnpï. Uka 14 Jerusalenanki apostolonakasti, Samaria markan Diosan arunakap Ukat uka Pedro khitisipkarakïn uka Juan ukampi. Jupanakasti urapxarakïnwa. Kuntixa jupanakaxa katuqañapataki qullan ajayu. Kunjamtixa jupanakax bautistäkäna ukham, Tatitun sutipan jall ukham. Ukhamaraki jupanakax amparamp qullqatarakïna. Kamachänsa. Ukatwa. Ukasamarianki, jupanakax taqpachanipï ist'apxarakïn, kunatix Tatitun arunakapa. Uka Jerusalén jall ukhakam, ukanakpachakat ist'apxarakïn, ukat apostolnakas, uka Samaria jan walinaka, jupanakax janixa iyawskchiti Tatituru. Jupanaka wali kurumpit ukham jakapxarak sasa. Q'añupxarak sasa, animal ukhamarakiw jakarak sasa, jall ukhampi uka tiempox amyapxarakïna. Jupanakasti katuqapxarakïnwa kuna milagro Tatituta. Kunasa aka Samaria markan parliski, sarañän sasa, Pedromp Juanampix purirakïnpi. Niyaskas jupanakax katuqapxa, kuns katuqapxäna. Kuns katuqapxäna. Tatitun uka arupanak katuqapxarakïn, jupanakax katuqapxarak. Yuspagar, aleluya, amén, sasa jall ukham. Aka Samaria uksansti katuqapxarakiwa sasa, aka Tatitun arupa sasa, amparap luqxatasa. Qullan ajayusti jupanak tuqi sarxatarakïna. Ukhamaxay hermanonak, amén. Kunas problema. Simonax uñjän kunsa. Uka kamsisa ullarapxañän. Ullarapxañäni 18. Simonasti uñjänwa apostolnakaru amparapanakampamp mayninakar luqtasin qullan ajayu katuqatayapa, ukasti jupanakax qulla churani ukham sasa. Tatitu juparu uñsipxarakin sasa, ukhamaxaya. Mä instrumentjam uka evangelion kaskaspas ukham. Kunjamini salaqchi Espíritu Santox, kunjam salaqtpach. Jupax uñjchiw saraki. Jupasti wal utjasirakïna. Pedromp Juanamp ukham ampar luqxatas uraskasasti, uka qullan ajayusti purinirak sasa. Ukat jupanakax katuqapxarakïna. Uka Simón ukasti walpi llakt'apirakïna. Kuns mayïn jupax. Simonasti uñjänwa, uka apostolnakan kunjamsa, kunjamti jupanaka luqxatkän ukat uka qullan ajayux churataw sasa. Ukampi uñjaska Simón. Kuna milagroraw ukas sasa. Kunjamra uraskasasti amparamp luqxatasasi. Kunjamsa Espíritu Santos jalaqtanispasti sasa. Ukatpi jupanakax katuqapxarakïn Tatitun ch'amap. Uka Simón ukax kun lurañ muniri. Kuns jupax lurañ munixa. Kuns jupax muni. Kuns jupax munan. Jupasti ch'amaniñ munarakïna. Amparamp luqxatas. Tatitur mayiskasasti, uka Espíritu Santoxa jalxataniñapataki jall ukham. Jumanakax munaptat janich munapta. Tatitun uka urap uñjas, jumanakax munaptat janich munapta. Uka Simón ukasti, jupax qullq ofrecirakïna. Narux uka churarakit sasa. Nax munaraktwa luraña. Uka Simonasti lup'iwarakïna. Tatitun chumpasti. Ukhamaxay. Simonax kuns jupax p'iqpanamayaskaraki. Jumanakax aka qullq churapxam sasa. Uka Tatitun ch'amas churapxarakit sasa. Nan utjañ munarakiw sasa. Tatitun ch'amap munarakt sasa. Ukhamaxay parlaskiyanich. Amuyaptat uka. Janich ukhamäkix. Kunjamaw sapxasmas jumanaka hermanonaka. Nayar uka ch'am churapxarakita. Ukampisa khitinakarutix ampa luqatkawxa, jupanakax uka qullanakay jupanakax katuqapxarakpan sasa. Ukas Simón ukasti ukpi munarakixa. Kun jupax qullqi churañ munchix, kun jupax amuyäna. Uka qullqi, uka ofreciskasasti. Inas uka tuq jupax churchitaspa sasa. Ukat ist'askaspa Simón, uka Simón chuyma puñjaskasati. Uka Pedro kamsis, katupxtat uka maya paya kimsa arsuñpxañäni. Qullqimax jumamp chik tukuspan Diosax churki ukaxa janiwa qullqix q'alasiñatakikiti. Kunasa wal importante wasantak kamsisa Tatitunarp ullarapxañäni. Pedrosti juparux sänwa, qullqimax jumamp chika tukuspan Diosa churki ukaxa janiwa qullqit alasiñakiti sasa. Pedrox sarakiw Simonaru. Pedrox uka qullqimasti, uka jumamp tukuspan, kunat sumax uk lupiwayta. Kawkharus uka Tatitun, uka jumax janiwa wakt'atakit, ak katuqañatakixa, askïkarakit Tatit nayraqanxa, chuymamasti janiw chiqakiti, ukhampi uka Pedroxa tuqitataskarakina, jumax kamsam pienstam, uk pagaskasasti. Uka Tatitun ch'amapi, kuntix qullanaxay uki uka. Uk jupax kunjams aman muyänxa, ukat jupax uksarutan lunqhuni usiw. Ullarapxañäni. Uka ñanqha amtäwimxa apanukum. Kuns parlaski uka Pedrox. Kuns parlaski. Simonasti ist'askasax kuns jupax, Felipetisa, kuns iyawsän jupax. Kuns jupax iyawsän. Uka Tatitun arup ist'arakïna. Iyawsawaraki chuymapana. Uka iyawsaskasasti, uka Felipir arkaskasa, uka apostolnakar arkaskasa, jupanakar arkaskasasti. Kuns jupax luraskaraki, kuna jakawsar apaskaraki. Akham sarakipi. Uka Hechos kun qillqatan parlaskaraki. Kunatix iyawsañäki uka. Khitin iyawsañapas uka Simón. Ukan iyawsaskañänxa. Kumakipi ist'araktanxa, kunjam sarnaqäwisax, jiwasanakax listuqinxa. Kunatix uka Simón iyawski uka, kunjam jupax jakaspa, uka iyaws, kunjam jumanaka ullaraskasa, kunjam amuyapxtax. Kuns jupax lup'iwaraki. Kuntix presionakan, uka ukpi jumanakax katuqapxarakisma, kunatix Tatitun ch'amapäki uka. Tatitun kuna munasiñap, khuyapt'ayasiñap katuqapxarakisma, kunatix uka donceski kunak. Ukham parlaskasasti, uka Simón. Kunjamas jupax jakaskarakïna. Kuns jupax confianza uchasi. Papachparu kuntix jupax amuyki ukaki. Uka, akax muntatanch munta. Mä hermano ofrendaraki. Tati, entonces, uñj juma, uñjta uka kuns lurta. Nayasti. Khititixa qhispisiñ katuqki ukhaxa, kunsiwasax munaraktana. Kunas problema, kunas simuna, kunas jupaxa, kunjams jakiwayixa. Kuntix jupax lupki ukha jall ukpach iyawsaraki. Ukat Pedrosti kamsaraki. Kawkhat sumaxa arrepentisim si, a ver. 12 wachtat ullarapxañäni. Uka ñanqha amtäwimxa apanukum, ukatsti Diosaru mayisirakim, iwan jumax arrepentisim, kawkhatsisa. Arrepentisimay. Mä wachat qhispiyasim siti janiw ukat parlkarakit. Kawkhat jupax iyawsañapa. Uka ukhamiwas pachparu, jup iwisaru jall ukhama. Uka simax kuna. Ukham pachpa sanax utjarakispaw. Tatitun ch'amap katuqaraksna. Jumax pagaskasa uk katuqasmat janicha. Kunjamats jiwasax katuqsna uka. Kunjamats. Akan kamsaskarakispa ichuna. Ullarapxañäni. Junto ullarapxarakiñäni. Ukhamaraki. Ullarapxañäni, katupxtaxaya, uka Hechos qillqata 2. Ukxarusti Pedrox jupanakarux sänwa, sapa mayni jumanakaxa kutikipstapxama, ukhamaraki bautisasipxama Jesucriston sutiparu, juchamanakata perdonapxarakïtamwa, ukatwa Diosax Qullan Ajayupa churapxarakïtam. Kunjamani sisa, kunjam sumax katuqsisa. Katuqaskasa, jupanakasta. Kunjamsa, ukham qillqataxaya. Pedrox sarakiw jumanakaxa arrepentisipxam, bautisasipxam sasa. Tatitun sutiparu. Jumanakas katuqapxarakïtawa, kuntix Qullan Ajayu jumanakamp lurkani uka. Uk katuqañatakisa, uk katuqañatakisa, kunjamsa katuqapxañama. Ukham uk katuqañatakisti, juchanakas p'amp'achatañap laykusti, kunjamsa. Jumanakax arrepentisipxam. Kawkhatsa jumanakax arrepentisipxañamax. Kawkhatsisa. K'arisi ukti. Kuntix jan ult'äwinak lurki ukti. Kunjamsa pakuliras uka. Jumax arrepentisiñamaw, hermanonaka. Kawkhatsa jumanakax arrepentisipxañamaw. Khitis parlaska aka versiculonakxa. Pedro parlaska. Kunjamsa jupax katuqañap, kunjamsa yatiqañapax jupax Pedrosti. Pedrox kamsänsa, jumanakax arrepentisipxam. Kunjamatsa. Ukham parlañ munarakixa. Sapa Mateo qillqat thaqtapxama. 16ni. Ukhama ullarpxarakiñäni, uka San Mateo qillqata. Kunjamtixa Jesusasti jupax sarakïnwa, uka discipulopanakaru. Jupan jiwañapasti phuqasiñapawa. Kunjamatix uka ancianonak, uka principal kunakatsa, uka sacerdotenakatsa, uka escribanakatsa jiwayañataki. Ukatsti qhiparut sartxañataki. Jupanakax parlajayaskarakiwa. Kunatix iyaw jakañäni ukanakata. Discipulonak ist'askasasti. Ukat Pedrosti, khitis mistu? Pedro sixaya. Khitits parlaski, uka arrepentimiento parlaski, Pedro parlaskaraki. Uka Pedrosti. Jupaxa, jupax sarakïna. sarakina. Tatitu, jumaxa jan ukun aka jumar phuqhapkpant sasa. Kuns jupax parlaski jiwäwipatpï. Ukuntix jiwañapäki jall ukat parlxayaskarak, juchanakas layku jiwañap jupax jall ukham. Tatitun ch'amap uka munasiñap ulayku tuqi. Ukpï jupax parlxayaskarakix. Ist'askasi Tatitun arup ist'as. Pedrox kamsisa Jesusaruxa. Masti khuyapt'ayasitaya. Janiwa. Pedrox kun sañs muni. Nayasti. Kuna jan uk pasañap sisa. Pedrox kun jupax lup'iskarakwa Pedro. Jupasti khuyapayarakispawa. Jupax Jesucristox parlxayarakin, jiwawayxawa, ukatx resucitarakiw sasa. Uk jupax explicarakin, Pedro taqinitakisa. Ukham ist'askasa Pedrosti kuns parlaskarakix. Kunamra jiwan jupasti, naya juparux wal cuidarakix sasa. Jupa ladur jakaskirasï sasa. Jan jumasti. Jan ukax juma, ukax phuqaspat juman sasa. Pedro uñjaptati. Kuns Pedrox pinsaskarakix. Uka chuyma manq'akpan kuns jupax lup'iskaraki. Nayawa, na uñjax sixaya. Jumax uk uñjtati, hermanonaka. Janiw sumäkit patiopax. Jupa pachparukipï kuntixa nayax juparu cuidarakix. Jall ukpï jupax amuyaskarak chuymapan. Ukat Jesusa uñji ukatsti. Satanasaw Pedrorux katuntarak sasa. Jumax Pedro ist'kat, jumax jan jiwamti, naw cuidam juma ladunkaskaw sasa. Kunjams uk amuyt jumax. Kunjams jumanakaw amuyapxasma. Juma kunjam hermano uñch muntax. Pues, jan jiwamti sasati jachäta. Kunat siwtaxa, na jumax, na yanapama, jumar naw cuidam sasa, juma kawkïr hermanotas. Juma kuna hermano, kast hermanotas. Jesusasti, uk ist'asasti, kamsis Jesusax. Jesusas sarakiw juparux kutas, saraqit jitiqtita Satanás. Satanás jitiqtit sixaya. Jumasti llankthäwitawa, nana sarnaqäwixan, janiw jumaxa Tatituna jakäwipar uñch'uktati, jan ukwasti jitiqtita sixaya. Jumasti, juman llankthäwixätaw Satanás. Kamsis, wali sumxay parlxayaxanicha. Jesusas sarakiwa. Uka Pedrosti, kunas utjana. Wali aka janiw wali peligroso sas. Pedrox kunaws amuyaski. Peligroso kuntix jupax amuyaski ukaxa. Wali sumaxay ukax. Nax uñjamawa, nax cuidarakimawa, jumampiskarakiw, wali sumaraksa. Kunjams ukham nax pinsirit sas. Ukham jupax arsuski. Kunjams uk nax ulp'irist sas. Jupasti, jupax kusistarakiwa. Pedrox janiw uka walikiti, kuns jumax uk amuyaskta. Jumax nan llankthäwixätaw Satanás saram. Ukhampi parlxaskarakixa. Pedrosti kun amuyaski uka Jesusax. Pedrosti, uka kuntix jupax lupki ukax apanukuñ, jupax munitanicha. Munasixay, amuyaptat ukax. Pedro parlaskasa. Kamsisa. Janiw ukax kunjama jumar paskiristamti sas. Pedro ukat kamsispachas. Wali sum parlta. Wali suma discípulo. Uka jan discípulo sirkiti. Ni kunsa arskiti, ni parlkiti sasa. Uka kustaw sasa. Jupax jani munkiti, uka Jesús jupax amuykiti, mayjpi. Jesucristotakisti wali ch'amarakiw. Q'al t'untapinsaxaya. Uka jan walt'äwipi purinirakinixa. Pedro kusitäskarakiw. Jupax qhumataskit kunjams, jupax uk luraskarakixa. Jupax munasiskarakiw, wali sumaw sasa. Uka yanapitan sasa. Wali kusistaw sasa. Ukhamaraki hermanonaka. Jumanakasti, uka pensamientonïtacha. Walikiskiw sasa. Naxa chiqpachpin arsuskarakta sasa. Walikiskta sasa. Chiqpachaskiwa. Yanapaw sasa. Juman chuymaman inas utjarakcha. Kamsaspas Tatit Jesusax, uk uñtasi jiwasanakarux. Jumax katuqañ purismati, pero aceptita, janich aceptki. Na walikiskta sarakipi, mayninakas janiw jupanak parlañs puyrkiti sasa mayninakar uñtarakin. Uka guardia imarakiw sasa. Uka jan walt'äw uka lup'iw apanukat janich apanukat, jumanaka yatiptati. Akan tuqiskasa. Wali suma Satanás sasa. Satanásasti lanqtayaraki. Uka Pedrosti, uka jan kuraki. Jupa tuqit inas jikxatasiwaycharaki Pedrox kamachis. Janikchi luqtkarakiti. Ukatsti qumtarakiwa. Ukat chikatasti, kuns lurix chikata. Uka San Mateo qillqat thaqtañäni, 26. Jesusax sarakiwa. Jumanakasti, nayatsti, p'inqaspxarakïtawa aka aruma. Kunats qillqatawa, nax ukamsis uka qillqatanxa, uka pastorarusa usuchatarakiniw siwa. Jesusax saskarakiwa. Uka timpaxa puriniwa, nayax jiwarakiw sas, ukat pastoraru ukax. Kuns uka reunión luransis. Ukharakiwa. Uka discipulonakaw utjarakïna. Taqiniw ist'apxaraki. Isti. Pedropï sarakixa. Jumanak ullarapxañäni. Ist'añarakiw. Kunjamsa, jupax tuqit Jesusax janich. Kunjamsa. Satanasixa. Jumax kuntix amuyktaxa, janiw walikiti. Jumar ukaw Satanasaw katuntam sasa. Ukat Pedrosti. Ukax. Kamsaskisa. Uka mayni maynixa ukham arsuskakiniw sasa. Nayasti. Janiw nayax jumat p'inqaskämati. Janiw jumapini jumat p'inqaskämati. Jumampirakiyawa sasa. Jumamp juntuki. Juk'amp juk'amp parlaraki. Jesusax sarakiwa, saraksmawa chiqpachapiniwa, aka arumawa, janir gallux kantkan ukha jumaxa kimsa kutirak nar neguitäta sas. Jesús akham sisa: Pedro, nayax sismawa, juma pachpan kunats confiyta, uka pensamiento jumansa. Jumax sataw sasa, jan istkit jupax. Kunats janapanuk, kunats jumax janapanuk sasa. Jumax nar neguitätawa. Janiraw gallus kimsa kut kantkant ukha jumax neguitäta sixaya, kimsa kuti. Jesusasti jupax tuqiskakipi. Pedrox kamsis juparu: Jumanaka ullarapxasmat, ullarañäni. Pedrox sarakiwa: Nayax inasa jiwañächi, juma layku jiwäwa sasa. Janiwa jumaruxa ni kuns lurkät sixa. No, jiwañächis jiwäwa sixaya. Kun lurasisa. Janiw jumanïkamat sixa. Jumampiskawa, cuidarakimawa. Kuna pensamientonis Pedro. Janiw jumanïkamat sixaya. Kamsis uka. Jumanakasti, jumanakax Tatitur arkapxasmati. Arkapxasmat Tatituru. Kuns parlasipki. Parlxaysipktama. Pedrosti, jupax lupirakïnwa. Jupax chiqpachaw sas nax lurañ puyrtwa siwa. Janiw nayax pachpa sas, ukhamaraki. Kipkarakiwa sas nakax lupirak. Janiw nax kurumpiskäti. Janipiniw sas. Kunats tunka Tati tuq sartasti. Nax aka suma, aka qhispisiñ katuqaska, kunjamatara nax uks luririst sas. Uka, kuntix maynixa ukan, kunjams luraspax, kunjams nax maldecirista jupar sas, kunjams nax jupar traicionarista. Iglesiasachixay, uka siervonakarus sas, amuyit janich amuya. Pedrox kuns luraski. Uka jiwañasa, janiw jumanïkamat sas. Tatitux ukat uñacht'ayarakiw, kuns uñacht'ayax. Ukat Pedro niqawarakipi. Nax walpi uka tiemponaw nayax iyaw sarañäta. Ukhamarakiwa Jesucristor arkaskasa. Pedrox kunjam sakäna, kunjam sakäna jupax. Nayax jumarux imirismaw sas. Janipiniw nax maysar uñt'käti, jumarux chiqpachapiniw arkäm chiqak sas. Ukham jakaskasasti. Jesusax uñacht'ayañ munarakïn Pedro. Jumaxa, juma pachpar iyaw saskta ukaxa. Jumax ukham pachpa, juma pachpa pensamientomamp jakät ukasti. Jumax fracasätaw sarakiwa. Jumax wal sufrirakïta. Satanasaw jumaru irpnaqätam sas. Pedrox ist'askasa janiw jupax katuqañ munkänti. Jupasti. Kunastixa, uka gallo kant ukhasti. Uñjarakiw, kuns uñjax. Jupa kunjamäkiti chiqpachall uk jupax uñantsiraki. Jupax traicionarakipi. Ukats maldecirakiw. Khitirus uk luri, Jesusaruw luraraki uka. Ukham uñjaskaraki. Nax chiqpachat sas. Ukatwa. Iyaw saskan. Kunatixa wali sumäkiw sasaxa. Na ukham jakarakiyäta. Jan walt'äwi. Kunatixa, kuna pensamientos nan utji. Janipi walïkarakitixa. Jupax uñjarakïnwa. Ukat jupax wali arrepentisirakïna. Ukhamax hermanaka. Ukapi arrepentisiñax, Pedro nara. Kunjamsa arrepentis Pedro. Kunjama. Janar ukawa, jupax khitis confian. Janiw uñjkät sas. Uka pensamientosti, jupax katuntayasirkin uka lup'iwimpampi, kunjamsa. Tatit tuqiw sartaraki, mä kuna jan walt'äwi ukhamaw sartan uka tuqi. Ukat jupax wal llaktapirakïna. Kamsaskis ichus qillqata, Pedrox kamsansa. Jumanakax arrepentisipxam sasa. Uk intitiptat, hermanonaka, kawkhat arrepentisiñapasa. Kunjamtix sumanïkiw sasa. Max katuqaskakït suma pachpat, q'al jumarux t'unantarakïtam. Jan walt'äwiruw puriyarakïtam. Ukat uka Juan Iscariotexa, janiw jupax apanakuñ purkarakïnti. Uka, kunjams uka Juan Iscariotex. Uka Judas Iscariotes, jupanak pachpar iyawsañäni. Simón ukasti iyawsarakipï, kuntix akax Tatitun markapat evangeliopaw sasa. Uka ist'askasasti jupax iyawsarakïn. Ukhamaxaya. Jupasti, uka iyawsaskasasti, jani arrepentiskarakïnti. Ukhamaxaya. Simón ukasti, kunjams jupax arrepentisïna. Kunjamatsa jupax arrepentisïna. Jupax sarakïnwa, aka Tatitun evangeliopawa. Tatitunkchixay. Jesucristo na layku jiwawayi, nax qhispiyatätwa, janiw nax pecadonïkt sasa. Janiw arrepentiskarakit maynixa. Khitis iyas apaskaraki uka Simón ukarux, uka Satanasapï irpaskarakixa. Uka mä pensamiento purini. Nayasti waljarakispaw sasa. Kunsti jupanaka kipkaraki. Nasapax piensa. Iyawsañ jakäwisti. Janipï ukhamäkarakiti. Iyawsa, kunas. Uka Hechos qillqatäkay, ukham pachparakipï aka Tatitun thakipan sarnaqap, Pedrox sarakïn kamsisa. Jumanakax arrepentisipxam sixaya. Kawkhat arrepentisim sisa. Jichhpach. Kunas suma, kunas mistuskaraki. Uka walit jiwasataki, wali suma jaqitaki. Pedrojam qhumantsipxarakta janicha. Inas tuqsa. Wali suma, nax razonanit sas. Kay yump sarnaqañaxas, ukham lurañatakis. Uka jupa pachpar confias saraskasasti. Uka yaqha resultadpi aparakispax. Ukat Jesucristorusa Pedrox arrepentisirakiwa. Ukat jakäwipas cambiawaraki. Uka Hechonsti. Jumanakatixa chuymamp pampachasipta ukhasti. Uka lup'iwimanaka ukat. Uka tukuyxaraktan. Pastorax kamsisa. Uka clásico seminarion sarakïnwa. Jupax sarakïn arrepentimiento ukata. Pastorax uñjañ purirakïnwa, kunsa uñjañ puri. Yaqhipanaka ni pitijañ munkarakiti. Uka pensamiento wali sumaw sixaya. Pastorax seminarista. Ukhamapi. Mä uka phallarakïtaw sasa amuytati. Uka seminarista churaraki. Uka bom katuqkasti kamachis. Ukhamaysat mayst uñakipaskaraki. Apan, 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 imsas. Uñjarakim chay, kunas akax. Mä bomba sas. Katuqapxarakipi. Kunas uka seminarista luri. Maysarupi. Uka bomba uka maysar, maysar, maysar jaqtaskaraki. Pasarusaraki. Maypay, kimsa. Pusi, phisqa. Kamachis. Taqpachani horaraki. Jumax katuntasmati. Ukurin. Mä warmi uñakipaskarakïn sixay. Maysar, maysar. Mä cajero mantaraki. Ukatsti. Uka mä latrona uñtaraki, kunsa uñjaraki. Uka señora. Kunsa uka cajero kur mantäna. Kamachansa aka warmix sas, qullq apsun sas. Ukpi suyaskarakïna. Uka 10, 20 minuto kuñipas ukatsti. Kunatixa aka warmix. Wali qullqinarakis uka warmixa sas, kunas luri. Ist'araraki, uka banconak, mä bolsonak. Uka lunthatasti kuns jupax amuy. Uka lunthatasti, yanapt'itay lunthatawa atipit sas. Waljarakisa qullqixa, iskapawayxaraki. Ukat. Kunaw sis ukax. Uka señora excremento sixay. Mä ratoki kawkharu. 20 minuto, 30 minuto pasaskaraki. Waljarakipi. Jan uk uñjañapatakisti, kunstix uñjaxa. Kunjamsa. Walja montonarakiw. Wali, uka. Uksar muchas uñtas, uka, kawkharu jaqtasta, akstas. Kunsa uka ladun piensa, uka lunthatax. Waljapachaw sixa. Wali suma bendicionawa Tatitut sas. Ukat jupax wayxarur. Kun jupax kunats uka. Janikis yatiñapäkchitix. Ay, kunamra uka lunthatäpan sas. Iskapawayxaraki. Wali phirurakisa sas. Resina fábrica suyak sas. Uk jist'ar ukat uñj kunas ukax basurakipi. Janiw kunas sirwkiti. Sirwiti. Sirwiti, jani sirwi. Janiw sirwkiti. Kunas ukat luri. Kunatix jiwasanakan utji. Jiwasa kuntix muntan jallqux yanapachasak, stupi. Uka q'añunakax janipi jiwasatakix sirwkarakitix. Ukax q'alpi t'unthapirakispa sas. Uka lunthatäpas kawkhas usani. Sirwiti. Ukat p'inqakirakipi. Kunastix sum miskikwa may sarapanukum sixaya. Satanasasti engañarakipï Pedrorjama, uka Judas Iscarioterjama, wali sumaw sixaya. Jan jumax katuntam siwa. Ukat aparakipï jiwañaruwa. Ukarumasti kunatix iyawsa, uka Simón jall ukat kunjamtix sarnaqawayki uka. Jupax inas iyawsi. Tatitun evangeliopa, Tatitun sutipa kuna iyawsarakïnwa. Uka Simón jakawipan kunas jan utjkäna. Janiw jupax arrepentisiñap utjkänti. Ukat jupaxa Satanasasti uka Simonar kuns luräna. Jiwasanakasti, jumanakax, uka Pedrjamaraki. Tatituxa jiwasaruxa irnaqarakini, Pedronka jall ukham, ukhamar kipkaraki, ukhamaraki hermanonaka. Jumanakax testificapxarakitiw Pedrjam. Pedrox sarakini: Nayax akham jakayäta, naya pachparuwa, nayax iyawsasarakiyäta. Walipin nax t'aqhisirak, nax contraw sartayäta. Tatit Jesusampirak sarnaqarakit, ist'arakit. Y ukham yuspagarakiyäta, janiw na arrepentiskarakiyäti. Tatit contrarakiyätwa, nax walïkti lanqtañakïtwa, instrumento Satanasan. Pedrox saraki, jumanakax arrepentisim sixay. Tatituw irnaqaraki. Amén. Ukhakamarakiwa.